Rigereria nigo okongusana na ogotindi kogendete kobokwene kigwase ya mateyemo ase kenyoro kyabo mobea ikigotoka ase nsemo ya keumbwe yengo bwatekana na omwanchobo w'emyaka omusacha w'emyaka 42 hinyara kobaga gusiri bugima wikira boniga bataranyara koba bakwegwa ebario permit ase keri bagoteba nigo okongusana na ogotindi kogendete kobokwene kigwa ase endemero yokomwenia Yemagega yabantago baotebekana kugura ubure maseseme yo besokire no tena nigo bainanete chibesa guchiase omusacho yo na nigo babwate ebyorokere ebikoro kyo na nigo bamwete chibesa nonya nabo nigo omodisi sio kyogora tere na barabomba tayare gokonya eyamateyo ase enchira egwenerete Moriki oito dipo na sonya nyara ko bagukira na senseme yo na gutwariganira robotiro kubati Yamateyemo kurwase kenyoro kyabo mobea kegotoke wodi abo baracho obagendete kurigyo boene bo mwana omwabo oyo bakagusira chikibere cyarire maiga yaye abantu nigo besokia komokondisia oboremo engana ya mateyo kana temanyeti nkoni na tusukumete sana me familia ande sinyire muna banda muna ligendo bro ya sirete esimi gaje gatiko matukabere gakwesimi atana kimba kondisete tugo chiko wabori atana yango yete yajitega saini chora yango yeto chora tango yete mikokwana ataona ki yango yete kakande ko teri de basainireti awo te vita in for family members ndita yolengoro abantu balengoro nabantu basani no ba moteti ndi mutenenere boneka tweke go mugambia ga ichalinda gaturangeri brother yane akamutenye epario permit yugento ngeronde de kokorage keigo akaire pario permit yo kerto kumoboli gago tutemina muroyo mdodo sirire tikenyura guchugotwa pario permit wana na batu kanitigo no mubiri no tigate kwa mocheri munere nchira ya botambe nigo 2020 yoko mwene wikri vatandi mogeni kurende techieti goikirana saa 11 ngo korosho mugano nyagosira tuchigoro na kyo sengo ikumwele togochia mo sachi chiho musafichi kwa gresimi Alexander Nyamonya Kenya ande na ki inde permit yendu simakosa makaro ona liane sabetega mambinga kanyabo kakimambi ngamwagresi ngamubone ki ende ngongole pale permit yo toro na kitoko kora tuchikurusi mo bele ade ana ki otaraka na teni ya monyene tindiko na pale permit gusanga no mungino nyagosira ni ga kumetie batani bakondisi tubulemo obulemange bwensi ono nje ngumiti na barata kubulemo batena mbarwite chibese nandi baotya namba arwite chibese bona abana banene kwese baguchikoba njo monyene na kingu chikoba ga ono ntutu abangire chiwiki bere chiaitire ndu abangire na tokora matangae nandi bone palio permit nero yachire yabulire ekerero kyabo guchia sabarai na basamaria banyare kubasira elibanyare komwenia omwanchobo indu zote ketobo konyo bonene tokonye ke ono kurusho mongwano yu mocheri into baraiba minto batokonye kurusho morayo ninde mwamusio to atokonya abu tubu ate no morayo to yonde sairi chanda na tolistonya toto bono ntu akie to gosaba omo MCA oito omo governor omo women lab no mo MP nyari bali chache ga kumotokonye egere tunyari kurusio mubere moche litomoen bono ntutu abangite nga tomoeni Friday bone palio permit rende kabura ntomoeneti bono igonda matanga agatene no ene chibes tu ayo tuchumu chango nkolengere nga chiairi renchi ayaigana rotwa omerana naro bunegita seniki Ndizi TV maega yogokoromukia bwokoroto tamangana yaiga kurosi chabisi cha serikali. Naitwa Felicitas Dinda, Assistant County Commissioner Kiogoro Division. Kiogoro Division is where Kigati location lies. Niliweza kupata hii malalamishi kutoka kwa familia ya the deceased wakiallege kwamba wamenyimwa burial permit na the area assistant chief. Niliweza kuweka mkutano ya familia yote pamoja na the area chief and the assistant chief na tukakaa chini tukaongelea hiyo maneno ya burial permit. Only after investigation we came to establish that the deceased died at Nyamira
alikuwa anaishi kwa dada yake Nyamira pahali alikufa. Wakati alikufa ndio wakamleta kwa morgue hapa Krista Marian Hospital. Kulingana na sheria zile ziko kwa burial permit ni kwamba chief ama assistant chief ambaye anakava ile area mtu aliweza kukufa, yeye ndiye anafaa apatiane burial permit. So we advise the family accordingly waende where the sister is married Nyamira, waende waandikiwe burial permit. Kwa hivyo ni kusema kwamba sisi tuko na we are ready to assist the family waweze kupata burial permit but from the assistant chief where the deceased died. Inkuripoteria Ndizi TV kuri Kenyoro kiabo Mobea kegotoke wodi abo baracho mijibunge ya Nyalibari chache litere ne nkuru kwa Dipon Asanya.